Nah, ini teman-teman, DE ya. Ini error DE teman-teman. Nah, dibuka pintunya pun tetap ya, dia tetap masih DE error ya. Nah, apa sih DE ini? DE ini lock atau door atau pintu ya, kunci pintu atau sistem magnetiknya kayaknya bermasalah. Oke, kita langsung aja eksekusi untuk kasus DE pada mesin cuci satu tabung ya. Jadi DE ini ada di pintu ya. Kita hajar aja langsung ya.